Hvala. Evo, s obzirom da je Balkan riješio tako čitav da se uključi u evropske tokove, ovo je naš mali skromni doprinos, naš prijatelj harmonikaš Višeslav Čučuković je ovo odsvirao na moj nagovor. Naravno, skupo nam je bilo da vodimo harmonikaša zbog jedne pjesme. Evo, to je taj naš mali doprinos ulaska u Evropsku uniju. Hvala. Ajde. Bio sam ja u Ameriku i na aerodrom nešto počeo me zajebao, ja kažem, nikad vi u Evropu nećete. A neće ni Afrika, plašim se. Fela Kuti, druže stari, Karav, brate nesvrstani. Sjećaš li se onih dana kad smo rujno vino pili u kafani? Mi smo rujno vino pili svake noći, mi smo rujno vino pili. Pa kad bi popili svo vino, onda je konobarica Rada odlazila do samoposluge da dokupi još vina, da se ne bi brukali pred tako finim gostima. Tito Nehru Naser, Tito Nehru Naser, Tito Nehru Naser, Siri Mao Bandara Naike. Yuka mutanga maya na jilaje di bani shuwa njembe. Ampa ajali kunta chenjele mkwa buma bani shuwa njembe. Abri kama chene na mapenda bani faye. Menje mukuba kokwe bejali bani shuwa njembe. Iye kumbu nije nkolu. Yachene nkuwa ya butani pepe bani paye. Dumbule pina mukani tukane mubundu bani shuwa. Sjećaš li se onih dana kad smo rujno vino pili? Sjećaš li se kako smo šarmirali operske dive za najlon čarape i žvake? Za najlon čarape i žvake. Sjećaš li se kako smo bezbrižno švercovali ploče s jugoslovenskim pasošima pored mitraljevskih gnijezda poštavljenih duž Berlinskog zida? A vidi nas sad, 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 a vidi nas sad. Sjećaš li se kako smo šarmirali? Sjećaš li se kako smo se provodili po visokim Tatrama za najlon čarape i žvake, švercovali za Rumuniju vegetu, a tamo kupovali orahe. Sjećaš li se kako smo se sprdali sa Česima i Poljacima dok su prodavali pegle i kuvala po autobuskim stanicama? A vidi nas sad, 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 a vidi nas sad. Pa da vam kažem, kod nas je kada čobani poteraju
goveda upašu i malo hoće da se i poigraju, a mi to zovemo klisanje. Napravimo jednu mačugu ovoliku, jednu ovako ovoliku. I to se klisamo. I ja naklisam mog komšiju i malo se i posvadim. On dođe, vala, kad si me naklisao, daj da pobodemo volove. Ajde, vala, da pobodemo volove, da vidimo čiji će da bude jači. Pa onda je dognao njegovog plavonju, ja mog šaronju. Moj ti šaronja udari njegovog plavonju i zavali, ja zajegam. A vidi nas sad, a vidi nas sad, a vidi nas sad. Ne možemo ni u Bugarsku, a vidi nas sad. Ne možemo ni u Rumuniju. U stvari možemo u Rumuniju, ali šta ćemo tamo? Hvala. Hvala.